Kubui no. Duniya o mwkhang kosom ni, bwsa kosom ni. Kono value kwrwi no. Ang bade mwkhang no jatre bo samane phulwi naikha. Tobo samane soto hutrai naikha. To phullang liya. Ani skin ni hamya, na samane hamya ka sudo. Obo. A few moments later. Ani mwkhang kosom kotom khe ba. O pen nai bo si hiru ko to. Obo so o bwrwi ko pen nai khikra klang thangdi ba. Dini ko patal dini kuma. Nukhe ekdom patal klang de haike. चलो भाई, देखो अब मैं क्या करता हूँ। Iko hini tok bwlawo. Nila bahai ke muitu ma jadi phaila ka. Hai tono tono re ta bahar tongkha. Nono nukha ke jang tongna kana ring ang phaio. Chwng nangnai kok sati ba tela bura kohai ke yi. Haba ba tini simi nung bai kono kwrwi la hado. Kubui de? Kubui no. खत्म। Bye bye, tata, good bye, गया।